Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan yang berbahagia dan saudara-saudari yang saya hormati. Rencana yang nak dinaratifkan kali ini bersabit tanda aras atau membandingkan mengenai amalan demokrasi di Malaysia dan Indonesia. Hal ini penting didedahkan supaya kita semua paham mengenai corak dan gaya amalan demokrasi pada dua negara, yaitu Malaysia dan Indonesia. Oleh itu, rencana yang saya buat pada bulan Julai 2023 ini dibagi tajuk menanda aras amalan demokrasi pada dua negara bangsa serumpun di rantau Asia Tenggara, PRU di Malaysia dan pemilu di Indonesia. Menanda aras dua negara bangsa yang kononnya serumpun, yaitu Indonesia dan Malaysia, adalah menyeronokkan. Ianya mengandungi perkara-perkara yang sama dan berbeza sekaligus dalam arus perdana sejarahnya. Termasuklah dalam menyentuh dan mengupas masalah PRU atau pilihan raya umum di Malaysia dan pemilu pemilihan umum di Indonesia. Malaysia adalah negara yang unik kerana menganjur PRU sebelum negara berkenaan merdeka, yaitu pada 1955. Selepas merdeka pada 31 hari bulan Ogos 1957, PRU di Malaysia dianjur saban 4 atau 5 tahun sekali dan sudah sebanyak 15 kali dianjur, yaitu PRU 1959, PRU 1964, PRU 1969, PRU 1974, PRU 1978, PRU 1982, PRU 1986, PRU 1990, PRU 1995, PRU 1999, PRU 2004, PRU 2008, PRU 2013, PRU 2018, dan PRU 2022. Malaysia dengan demikian adalah negara demokrasi dengan sistem politik kerajaan perlembagaan atau monarki konstitusional, kerana berjaya menganjur PRU secara teratur dan berterusan. Manakala Indonesia sebaik berjaya menganjur pemilu selepas 10 tahun merdeka, yaitu pada 1955. Masalah revolusi kemerdekaan pada 1945 hingga 1950 dan politik dalaman menjadi punca pemilu tak boleh dianjur secara teratur di Indonesia. Pemilu berikutnya selepas berjaya dianjur pada 1955 dianjur pula sebanyak 12 kali di Indonesia, yaitu pemilu 1971, pemilu 1977, pemilu 1982, pemilu 1987, pemilu 1992, dan pemilu 1997
pada masa kerajaan Orde Baru yang mentadbir negara ini dari 1968 sehingga 1998. Pada masa kerajaan Orde Reformasi dari 1998 hingga sekarang dianjur pemilu pada 1999, pemilu dan pilpres pemilihan langsung presiden pada 2004, pemilu dan pilpres pada 2009, pemilu dan pilpres pada 2014, pemilu dan pilpres pada 2019, dan pemilu dan pilpres pada 2024 tahun hadapan. PRU di Malaysia sejak merdeka pada 1957 hingga 2018 selalu dimenangi oleh Parti Perikatan atau Barisan Nasional, yaitu aliansi parti-parti politik berteraskan etnik, bangsa atau ras, yaitu bangsa Melayu dan Bumi Putra dengan bangsa non-Melayu, khasnya Cina dan India di Malaysia. Parti-parti politik seperti UMNO, United Malay National Organization, MCA, Malaysian Chinese Association, MIC, Malaysia Indian Congress, dan parti-parti politik di Sabah dan Sarawak adalah teras utama dalam setiap PRU di Malaysia sehingga 2018. Selepas 2018, selain BN, Barisan Nasional, yang diterajui oleh UMNO, wujud pula PN, Perikatan Nasional, yang diterajui oleh Bersatu, Parti Pribumi Bersatu Malaysia, dan PAS, Parti Al-Islam Se-Malaysia, serta PH, Pakatan Harapan, yang diterajui oleh PKR, Parti Keadilan Rakyat, Amanah, Parti Amanah Negara, dan DAP, Democracy Action Party. Di Indonesia, parti-parti politik berteraskan nasional atau kebangsaan, bukan berasaskan pada kaum, etnik, atau ras. Walaupun begitu, parti-parti politik dalam pemilu di Indonesia berpaksikan ideologi Nasakom, yaitu nasionalis seperti PNI, Parti Nasional Indonesia, agama seperti NU, Nahdlatul Ulama, dan komunis, yaitu PKI, Parti Komunis Indonesia, dalam pemilu 1955. Selepas PKI diharamkan pada 1966 oleh Kerajaan Orde Baru dari 1968 hingga 1998, pemilu di Indonesia hingga sekarang diikuti oleh parti-parti politik yang berpaksikan ideologi Nasabri, yaitu nasionalisme seperti PDIP, Parti Demokrasi Indonesia Perjuangan, agama seperti PKS, Parti Keadilan Sejahtera, dan ABRI, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, yaitu parti-parti politik yang ditubuhkan atau diasaskan oleh mantan perwira tentara Indonesia, seperti Parti Gerindra, Gerakan Indonesia Raya, dan PD, Parti Demokrat contohnya. Pemimpin politik yang beraliansi dan menang dalam PRU di Malaysia selalunya menjadi PM atau Perdana Menteri. Dalam perlembagaan Malaysia, Perdana Menteri haruslah pemimpin Melayu.
Sejak merdeka pada 1957 hingga sekarang, Malaysia ada 10 Perdana Menteri mengikut asal negeri, yaitu Tunku Abdul Rahman Putra dari 1957 hingga 1970 dari negeri Kedah, Tun Abdul Razak dari 1970 hingga 1976 dari negeri Pahang, Tun Hussein On dari 1976 hingga 1981 dari negeri Johor, Tun Mahathir Mohamad dari 1981 hingga 2003 dan 2018 hingga 2020 dari negeri Kedah, Datuk Seri Abdullah Badawi dari 2003 hingga 2009 dari negeri Pulau Pinang, Datuk Seri Najib Razak dari 2009 hingga 2018 dari negeri Pahang, Tan Sri Muhyiddin Yassin dari 2020 hingga 2021 dari negeri Johor, Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob dari 2021 hingga 2022 dari negeri Pahang, dan sekarang Datuk Sri Anwar Ibrahim dari 2022 hingga sekarang ini dari negeri Pulau Pinang. Perdana Menteri Malaysia dengan demikian didominasi oleh pemimpin Melayu dari negeri Pahang. Wujud 3 orang Perdana Menteri. Di Indonesia, Presiden bukanlah pengetua parti politik yang berjaya memenangi pemilu. Presiden Soekarno dari 1945 hingga 1968 contohnya bukanlah pengetua PNI. Presiden Soeharto dari 1968 hingga 1998 bukanlah pengetua Golkar atau golongan karya. Dan sekarang Presiden Joko Widodo dari 2014 hingga 2024 bukan pula pengetua PDIP atau Parti Demokrasi Indonesia Perjuangan. Menarik disentuh senare nama Presiden Indonesia seramai 7 orang presiden sejak merdeka pada 1945 hingga sekarang, mengikut asal negeri atau provinsi, yaitu Presiden Soekarno dari Jawa Timur, Presiden Soeharto dari Yogyakarta, Baharudin Yusuf Habibie dari 1998 hingga 1999 dari Bugis, Sulawesi Selatan, Presiden Abdurrahman Wahid alias Gus Dur dari 1999 hingga 2002 dari Jawa Timur, Presiden Megawati Soekarno Putri dari 2002 hingga 2004 dari Yogyakarta, SBY Susilo Bambang Yudhoyono dari 2004 hingga 2014 ialah presiden dari Jawa Timur. Dan sekarang Presiden Joko Widodo dari 2014 hingga 2024 dari Jawa Tengah. Presiden Indonesia dengan demikian didominasi oleh pemimpin bangsa Jawa dari Jawa Timur. Wujud 3 orang presiden. Natijahnya sama ada PRU di Malaysia maupun pemilu di Indonesia bukanlah matlamat, tetapi sekedar alat. Sebagai alat, sama ada PRU di Malaysia maupun pemilu di Indonesia kena berorientasikan dan menghala pada matlamat sebenar, yaitu membina negara bangsa yang maju, sejahtera, adil, makmur, modern, selamat, dan bertamadun, mengikut acuan nilai dan identiti negara bangsa masing-masing. Sekian dan terima kasih Tuan Puan yang berbahagia.
dan saudara-saudari yang saya hormati. Salam muhibah daripada warga Bandar Bandung di Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.